Escucha este audio mientras duermes, entrenas o visualizas. Puedes escuchar el libro completo, te dejo el link en la descripción. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida.
Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico.
Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado.
Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios.
Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable.
Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control.
Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás.
Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma.
Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión.
Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades.
Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente.
Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos.
Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal.
Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy. Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos. Soy responsable de mis propias emociones y acciones. Acepto que merezco amor y respeto incondicional. Libero el pasado y me enfoco en el presente. Soy capaz de cambiar mis pensamientos y creencias limitantes. Me permito expresar mis emociones de manera saludable. Acepto mis imperfecciones y me amo a mí mismo tal como soy.
Me perdono por mis errores y aprendo de ellos. Vivo en el aquí y ahora, disfrutando plenamente de cada momento. Cultivo una mentalidad de crecimiento y aprendizaje constante. Confío en mi intuición y la utilizo como guía en mi vida. Me libero del miedo al fracaso y me abro a nuevas oportunidades. Reconozco y cuestiono mis creencias limitantes para superarlas. Establezco límites saludables en mis relaciones para proteger mi bienestar. Practico la autenticidad, siendo fiel a mí mismo en todas las situaciones. Agradezco por todas las bendiciones y lecciones que la vida me ofrece. Me enfoco en lo que puedo controlar y dejo ir lo que está fuera de mi control. Acepto que el cambio es parte natural de la vida y lo abrazo con valentía. Me rodeo de personas que me apoyan y me animan a ser mi mejor versión. Practico la compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Busco siempre el crecimiento personal y la mejora continua en todas las áreas de mi vida. Acepto que no puedo complacer a todos y me concentro en ser auténtico. Aprecio mi individualidad y me permito expresarla libremente. Cultivo relaciones saludables basadas en la confianza y el respeto mutuo. Reconozco y celebro mis logros, por pequeños que sean. Me comprometo a ser dueño de mi propia felicidad y bienestar. Practico la gratitud diaria, reconociendo las bendiciones en mi vida. Me libero del juicio y la crítica hacia mí mismo y hacia los demás. Acepto que soy digno de amor y merezco relaciones saludables. Busco el equilibrio entre el trabajo, la familia y el autocuidado. Me permito descansar y recargar energías cuando sea necesario. Cultivo una actitud de abundancia y gratitud en todas las áreas de mi vida. Practico el perdón, liberándome de resentimientos y rencores del pasado. Reconozco y respeto mis propias necesidades y deseos. Me enfoco en soluciones en lugar de centrarme en los problemas. Acepto que soy responsable de mi propia felicidad y bienestar. Me permito experimentar emociones difíciles sin juzgarme a mí mismo. Practico la aceptación de mí mismo y de los demás tal como somos. Me rodeo de pensamientos positivos que nutren mi mente y alma. Cultivo una actitud de amor y compasión hacia mí mismo y hacia los demás. Me libero del pasado y me abro a las infinitas posibilidades del presente. Practico la paciencia y la tolerancia en todas mis interacciones. Acepto que soy responsable de mis propias elecciones y decisiones. Me comprometo a vivir en alineación con mis valores y principios. Practico la autorreflexión para evaluar mi progreso y crecimiento personal. Aprecio la belleza y la magia de la vida en cada momento. Me permito ser vulnerable y compartir mis sentimientos con los demás. Cultivo relaciones auténticas y significativas basadas en la honestidad y la confianza. Acepto que soy imperfecto y me amo a mí mismo incondicionalmente. Practico la autocompasión, tratándome con amabilidad y comprensión. Me libero del autojuicio y me permito ser humano, con virtudes y defectos.